el estudio bíblico, amén, Amen. y le ha ocurrido que se le ha olvidado, amén, gloria a Dios. Efesiërs hoofdstuk 6, vers 13 tot en met 16. Amén. Efesios 6, 13 al 16. Amen. Daarom neemt aan de gehele wapenrusting Gods, opdat gij kunt wederstaan in de boze dag en alles verricht hebbende, staande blijven. Amén. Dice, por tanto, tomad toda la armadura de Dios para que podáis resistir en el día malo y habiendo acabado todo, estar firmes. Vers 14 staat dan, uw leden omgehoord hebbende met de waarheid en aangedaan hebbend het borstwapen der gerechtigheid. Estad pues firmes, ceñidos vuestros lomos con la verdad y vestidos con la coraza de justicia. Vers 15, en de voeten geschoeid hebbend met bereidheid van het evangelie des vredes. Y 15, y calzados los pies con el apresto del evangelio de la paz. Vers 16, bovenal, aangenomen hebben het schild des geloofs, met het welke gij al de vurige pijlen des bozen zult kunnen uitblussen. 16, sobre todo tomad el escudo de la fe con que podáis apagar los dardos de fuego del maligno. Amen. Praise God. Praise God. Gloria a Dios. Vanavond zijn wij bezig met les 5, het schild van geloof. Esta noche estamos con la lección número 5 y es el escudo de la fe, amén. Amen. Praise God. Afgelopen woensdag heb ik over de vierde onderwerp gesproken. La semana pasada hablamos sobre el cuarto tema, amén. En het ging over de voeten geschoeid hebben met bereidheid van de evangelie des vredes. Y se trataba de calzar nuestros pies con el apresto de la palabra de Dios, amén. Nee, de Del evangelie des evangelio, vredes. sorry, del evangelio de la paz, amén. Amen, amen, praise God. Amén. Als u niet aanwezig was bij deze studie, Y si no pudo estar presente en este estudio bíblico, is de les beschikbaar op ons YouTube-kanaal. la enseñanza está disponible en el canal de YouTube del hermano, amén. Amen. En onze les vanavond zullen we bestuderen het schild des geloofs. Y esta noche vamos a estudiar el escudo de la fe, amén. Tot nu toe heeft Paulus zijn beschrijving van de wapenrusting van God Hasta ahora el apóstol Pablo ha hecho su descripción de la armadura de Dios. heeft de wapenrusting van God beperkt tot de artikelen die wij dragen. Artikelen. Y solo lo han limitado a esos artículos que nosotros llevaremos puestos, amén. Amen. Wij doen de riem van waarheid om. O sea, por ejemplo, está hablando del el cordón de la verdad, amén. Wij trekken de borstwapen van gerechtigheid aan. Y también está hablando de la coraza de la justicia, amén. Wij doen de schoenen van de evangelie van vrede aan. Y habla también de calzarnos con el apresto del evangelio de la paz. Maar het schild is anders. Pero cuando hablamos del escudo es algo diferente. Paulus vertelt ons dat het schild is iets dat wij moeten nemen. Porque Pablo describe de que escudo es algo que nosotros debemos de llevar, amén. Iets dat wij verplicht zijn om hoog te houden. Es algo a lo que estamos obligados de mantenerlo en alto, amén. En het gewoon om onze arm te binden. Y para poder nosotros también atarlo a nuestro brazo. Zal ons geen goed doen als wij niet de moeite nemen om het omhoog te houden. Para que nosotros no tengamos que hacer tanto ese esfuerzo cuando necesitemos ponerlo en alto, amén. Amen. Het moet gebruikt worden. Porque este debe de ser usado, amén. Om beter te begrijpen wat het schild van geloof is. Para poder entender mejor lo que es el escudo de la fe. Laten wij deze vraag beantwoorden. Vamos entonces a responder esta pregunta. Wat is een Romeinse schild en waarvoor wordt het gebruikt? ¿Qué es un escudo romano y para qué se usa este? Amen. Laat dat even daar staan, Sister White. Okay. De Romeinse schild was niet de standaard middeleeuwse schild dat in onze hoofd. El escudo romano no es ese estándar escudo de la Edad Media que siempre tenemos en mente, amén. Amen. En bijzonder wanneer je over de woord schild denkt.
Sobre todo cuando tú haces una imagen de lo que es la palabra escudo, amén. Die Romeinse schild was groot, rechthoekig en licht gebogen. Porque el escudo romano era grande, era rectangular y estaba ligeramente encorvado, amén. Amen. Als je ziet hier in het voorbeeld, als je Sí. the beeld kan zien, praise God. Ustedes pueden mirar en sus dispositivos el dibujo, amén, si lo pueden ver. Amen. Het schild had in het midden een groot metalen knop. Y vemos que en el centro del escudo se halla como un botón grande de metal. En het Romeinse schild was een indrukwekkend stuk van verdediging. Y en el medio romano era algo impresionante para defensa, amén. Amen. Sommige schilden waren 1,5 meter hoog en bijna 1,5 meter breed. Y algunos fueron tan grandes que incluso eran de 1,5 metros de alto y a su vez también 1,5 metros de ancho, amén. Amen, that's groot, praise God. O sea, Amen. estamos hablando de algo grande. Dit gaf de soldaten een groot stuk bescherming tegen de vijand. Y esto le daba al soldado una máxima protección durante la batalla, amén. Omdat het schild een licht gebogen was, Y como este escudo a su vez estaba ligeramente encorvado, was het schild in staat om aanvallen af te weken. este estaba, digamos, preparado o estaba hecho para defenderse de esos ataques. Amén. Amen. Je kunt wel voorstellen dat een pijl zo moeilijk tegen het aan kunnen vastzitten. No, nog een keer, broeder. Nog een keer. Een pijl kan niet echt, het zal tegen het aan en gewoon afkaatsen. O sea, el hermano está queriendo decir que una misma lanza no podría hacerle un daño así tan fácil, amén, con este escudo. Amen. Die dit licht boog in het schild nam de volle kracht van de aanval weg. Porque el mismo encorvamiento del escudo mismo hacía que digamos, que rebotase o se esparciera el ataque, amén. Amen. Omdat het een groot metalen knop in het midden had. Y como también tenía, recordemos, ese grande botón de metal en el centro, Was het in staat om zelf een klap uit te delen. estaba, o sea, le brindaba esa capacidad de incluso dar un gran golpe, amén. Dat betekent dat het niet alleen een defensieve wapen was, maar ook een offensieve wapen. O sea que no era solo una arma de defensa, pero también era un arma de ataque. Amen. Zo is onze geloof, praise God. Y así también es nuestra fe, hermanos. Amen. Nou, nu dat wij weten hoe een Romeinse schild eruit zag Ahora que ya sabemos cómo se veía un escudo romano en waarvoor het gebruikt wordt, y para qué era usado, kunnen wij zien waarom ons geloof met een schild wordt vergeleken. podemos ver por qué nuestra fe es comparada con un escudo, amén. Zie, ik denk dat het belangrijkste van het schild is dat het veel bescherming. Yo creo que lo más importante del escudo es que te ofrezca la mayor protección, amén. Het is iets dat in beweging moet zijn. Pero es algo que también tú lo puedes detener en movimiento, amén. Amen. Of iets dat snel moet gebruikt worden. Algo que también lo puedas usar rápidamente, amén. Amen. Nou, laten wij dat vergelijken met wat de Bijbel zegt over ons geloof. Vamos a comparar con lo que la Biblia dice sobre nuestra fe, amén. Amen. Laten we lezen Jacobus hoofdstuk 2, Leamos Santiago capítulo 2, amén. vers 17 tot en met 20. Del 17 al 20, Santiago 2. Amen. Jacobus hoofdstuk 2, vers 17 zegt al zo ook het geloof, indien het de werken niet heeft, is bij zichzelf een dood. Dice, así también la fe, si no tiene obras, es muerta en sí misma. Vers 18, maar zal iemand zeggen, gij hebt het geloof en ik heb de werken, toon mij uw geloof uit uw werken en ik zal u uit mijn werken mijn geloof tonen.
18, pero alguno dirá, tú tienes fe y yo tengo obras. Muéstrame tu fe sin tus obras y yo te mostraré mi fe por mis obras. Vers 19, gij gelooft dat God een enige God is? Gij doet wel. De duivelen geloven het ook, en zij sidderen. Dice el 19, ¿tú crees que Dios es uno? Bien haces. También los demonios creen y tiemblan. Vers 20, maar wilt gij weten, o edelmens, dat het geloof zonder de werken dood is? Mas quieres saber, hombre vano, que la fe sin obras es muerta. Amén. Amen. Maar zal iemand zeggen, gij hebt het geloof en ik heb de werken? Toon mij uw geloof uit uw werken, en ik zal u uit mijn werken mijn geloof tonen. Amén. En el 20, toch? En Spaans. Ja, ja. No fue justificado por las obras Abraham, nuestro padre, cuando ofreció a su hijo Isaac sobre el altar. Amen. Praise God. Nou, Amén. wat hij zegt hier is dat wij allebei geloof en werken moeten hebben. Lo que quiere decir el texto aquí es que nosotros debemos tener tanto fe como obras. Amén. Amen. Wij moeten geloof en werken hebben. O sea, tenemos que tener fe, pero con obras. Amén. Je kunt niet werken hebben zonder geloof. Porque tú no puedes tener obras sin fe. Amén. En je kunt niet geloof hebben zonder werken. Y a su vez no puedes tener fe sin obras. Amén. Zij gaan samen hand in hand. Porque estas van juntas de la mano. Amén. Een vraag die vaak aan mij wordt gesteld. Hay una pregunta que me sale a mí a menudo. Is de waterdoop een werk? Es que si el bautismo en agua es una obra. Amen. Is de waterdoop een werk? Es que si el bautismo en agua es una obra. Nee, als wij gedoopt zijn in Jezus' naam, zoals de Bijbel leert, No, hermano, si nosotros somos bautizados en el nombre de Jesús, como la Biblia enseña, zijn wij gehoorzaam aan God. allí estamos siendo obedientes a Dios. Amén. Het is door gehoorzaamheid en niet door onze werken. Y allí no es por nuestra obediencia y no por nuestra obra. Amén. Amen. Het werk was al gedaan door Jezus toen hij op het kruis stierf. Porque la obra fue ya hecha por el Señor Jesús cuando Él murió allí en la cruz. Amén. Amen. Die geloof is iets dat bewezen kan worden door onze werken. Hermano, entonces la fe es algo que puede ser evidenciado por medio de nuestras obras. Amén. Maar redding niet. Maar, Maar redding niet. amén, pero la salvación no, hermanos. Amen. Geloof is iets dat kan bewezen worden door onze werken, maar redding niet. Amén. La fe es algo que puede ser evidenciado por medio de nuestras obras, pero la salvación no. Redding is niet een werk, maar het komt door geloof. Porque la salvación no es una obra, sino que viene por la fe. Amén. Amen. Daarom zegt de Bijbel in Efeziërs hoofdstuk 2, vers 8 en 9. Por eso la Biblia dice en Efesios 2, 8 y 9. Yes, Efeziërs hoofdstuk 2, vers 8. Want uit genade zijt gij zalig geworden door het geloof. En dat niet uit u, het is Gods gave. Dice, porque por gracia sois salvos por medio de la fe, y esto no es de vosotros, pues es un don de Dios. Vers 9. Niet uit te werken, opdat niemand roeme. 9. No por obras, para que nadie se gloríe. Amen. Nou, laten wij nu kijken naar de definitie van. Miramos entonces ahora la definición de fe. Amen. What is geloof? ¿Qué es la fe? Nou, laten we kijken naar Hebreeën hoofdstuk 11 en vers 1. Vamos a Hebreos 11:1, amén. Hebreeën hoofdstuk 11 vers 1 zegt, het geloof nu is een vaste grond der dingen die men hoopt en een bewijs der zaken die men niet ziet. Dice, es pues la fe la certeza de lo que se espera, la convicción de lo que no se ve. Nou, dit is de Bijbelse definitie van geloof. Esa es la definición bíblica de fe. Maar begrijpt u wat hier wordt geschreven? Pero usted entiende bien lo que está escrito aquí. Laat ik het zo zeggen. Déjeme decirlo de esta manera. Ik heb geloof Yo tengo fe en dat is de reden waarom ik hoop heb. y esa
esa es la razón por la cual yo tengo esperanza. Amén. En het is ook de bewijs van wat ik niet kan zien. Y esa es la evidencia de lo que yo no puedo ver. Amén. Amen. Ik heb geloof en dat is de reden waarom ik hoop heb. Yo tengo fe y esa es la razón por la cual yo tengo esperanza. Amén. En het is ook de bewijs van wat ik niet kan zien. Y también es a su vez la evidencia de cosas que yo no puedo ver. Zie, dat is wanneer u over geloof spreekt. Entonces, esto es cuando tú hablas sobre lo que es la fe. Spreekt u over iets dat niet tastbaar is. A su vez, estás hablando de algo que tú no puedes tocar. Amén. Amen. Maar dat betekent niet dat geloof een emotie of wilskracht. Pero no significa de que la fe vaya a ser una emoción o un poder de Dios. Amén. Die geloof is gebaseerd op ons vertrouwen en onze zekerheid in wat God kan. Porque nuestra fe está basada en nuestra confianza y seguridad de lo que Dios puede hacer. Amén. Amen. Laat me dat nog een keer zeggen. Geloof is gebaseerd op ons vertrouwen en onze zekerheid in wat God kan doen. Que la fe se basa en nuestra confianza y en nuestra certeza de lo que Dios puede hacer. Amén. Amen, amen. Maar wat is geloof als we geen hoop hebben? Pero ¿qué entonces sería la fe si no tuviésemos esperanza? Zie, wij hebben net gelezen in Hebreeën hoofdstuk 11 vers 1. Lo acabamos de leer en Hebreos 11:1. Amén. Dat geloof nu een vaste grond door dingen is die men hoopt. Que la fe es la certeza de lo que se espera. Amén. Amen. Zo de volgende vraag die wij moeten beantwoorden is, what is hope? Entonces, la siguiente pregunta que debemos de resolver es ¿qué es esperanza? Amen. What is hope? Praise God. ¿Qué es la esperanza? Amen. Romeinen hoofdstuk 8 vers 24 en 25 vertelt ons. Romanos 8:24 nos dice lo siguiente. Amen. Romeinen hoofdstuk 8 vers 24, want wij zijn in hoop zalig geworden. De hoop nu die gezien wordt, is geen hoop. Want hetgeen iemand ziet, waarom zou hij het ook hopen? Dice, porque en esperanza fuimos salvos, pero la esperanza que se ve no es esperanza, porque lo que alguno ve, ¿a qué esperarlo? Amen. Hij zegt, als je het kunt zien, Está diciendo que si tú lo puedes ver, dan waarom heb je hoop nodig? entonces, ¿para qué vas a necesitar esperanza? Maar vers 25 zegt, maar indien wij hopen hetgeen wij niet zien, zo verwachten wij het met leedzaamheid. El 25 lo aclara mejor, pero si esperamos lo que no vemos, con paciencia lo aguardamos. Amén. Amen. Je kunt wel zien hoe hoop en geloof gaat samen met elkaar ook. Aquí puedes ver también, hermano, cómo fe y esperanza van de la mano. Amén. Amen. Paulus maakt hier een heel belangrijke punt. Y Pablo aquí construye un importante punto. Zie, je hebt geen hoop nodig voor wat u al hebt. Porque tú no necesitas esperanza de aquello que tú ya tienes. Zo, daarom vind ik heel moeilijk om geloof te hebben in de tegenwoordige tijd. Por eso es que es tan difícil hoy día que tengamos fe. Amén. Wij leven in een tijd waarin u weinig geloof nodig hebt. Porque vivimos en un tiempo en donde se necesita poca fe. Amén. Ik bedoel, wij hebben alles en wij hoeven geen geloof te hebben. Porque estamos en un tiempo que lo tenemos todo, entonces no tenemos que tener más fe en algo. Als wij ziek worden, kunnen wij naar de ziekenhuis gaan. Si nos enfermamos, nos dirigimos a un hospital. Amén. Er zijn heel veel mensen in de wereld that have that need, praise God. Hay muchas personas en partes del mundo que no tienen este privilegio. Amén. Als wij honger hebben, kunnen wij naar de winkel gaan. Si nosotros tenemos hambre, pues podemos ir a un supermercado rápidamente. Amén. Als wij geld tekort hebben, kunnen wij aan de overheid vragen om ons te helpen. Si tenemos aquí problemas de dinero, podemos ir a las entidades públicas a solicitar esa ayuda. Amén. En daarom, ik vind het soms zo moeilijk om te bidden. Por eso es que para mí es tan difícil, por ejemplo, orar. Als wij wel eerlijk zijn, het is soms moeilijk om te bidden.
Sí, para ser honesto, es hasta difícil hoy día sacar tiempo para orar. Soms is het de laatste ding dat mensen doen. A veces es lo último que a lo que la persona recurre, amén. Omdat wij hebben zoveel andere opties. Porque tenemos tantas opciones antes que esta. Nou, ik dank God voor al deze voorzieningen. Yo le agradezco a Dios, claro, por todas estas provisiones, Maar ik zie hoe het een groot invloed heeft op mijn geloof. pero sí que veo esa gran influencia que puede tener sobre mi fe, amén. Ik ben bang dat ik soms klein geloof heb vanwege het rijke leven die ik heb. A veces tengo temor de que tenga una pequeña fe por esa vida tan cómoda que tenemos, amén. Amen. Wat kwam tot mijn hoofd is dat God heeft ook ons gewaarschuwd hierover. Esto me pasa por la mente de que Dios también nos lo advirtió, amén. Hij zei dat wanneer je hebt al deze dingen, wees voorzichtig dat je vergeet God niet. Él dijo, por sobre todas las cosas, no te olvides de tu Dios. Geef me 1 seconde, brother, 1 seconde. Okay. Amen. Ja, Amen. Praise God. Amen. amén. Amen. That's okay. Amen. Wat ik zei is dat God heeft ons gewaarschuwd in the Oude Testament. Como lo estaba diciendo, el Señor ya nos había advertido en el Antiguo Testamento, amén. Wanneer je hebt al deze dingen en je wordt rijkelijk gezegend, Cuando tú tengas todas estas cosas y eres bendecido en forma rica, wees voorzichtig dat je God niet vergeet. ten cuidado de que no te olvides de tu Creador, amén. Ik heb een boodschap dat ik predik over laat je zegening niet je vloek zijn. Yo prediqué una vez una enseñanza que se titulaba No Amén. permitas que tu bendición se convierta en tu maldición, amén. Amen. Maar wat ik wil even zeggen is, klein geloof is geen geloof. Lo que yo quería aquí decir es que una pequeña fe, sorry, Um, klein geloof is geen geloof. Ja, klein Ja. geloof is geen Ja. geloof. De que una fe pequeña no es fe, hermanos. Zie, wanneer ik heb klein geloof, ik Porque heb cuando geen yo- geloof. Porque cuando yo tengo una fe pequeña, en realidad no tengo fe. So waarom is klein geloof niet genoeg? Pero entonces, ¿por qué una pequeña fe, poca fe, no es suficiente? Amen, dat is een goede vraag. Waarom is klein geloof niet genoeg? ¿Por qué no basta con poca fe? You know, veel mensen denken dat zij alleen een klein beetje geloof nodig hebben. Es una buena pregunta porque muchas personas piensan por qué no es solo bueno tener poca fe. Amen. Hoeveel van jullie hebben dat ooit gehoord? ¿Cuántos de ustedes han escuchado eso? Que con un poco de fe, Je hebt alleen een klein beetje geloof nodig. has oído decir, solo necesitas tener un poco de fe. Maar is dat werkelijk wat de Bijbel leert? Pero ¿es en realidad esto lo que la palabra enseña? Ik geloof dat niet is wat Jezus ons heeft geleerd. Yo no creo que esto sea lo que el Señor Jesús nos ha enseñado. Weet je waarom? ¿Sabe por qué? ¿Sabe por qué? Omdat Jezus altijd klein geloof heeft bestraft. Porque el Señor siempre reprendió la poca fe, amén. Waarom heeft Jezus klein geloof bestraft? ¿Y por qué el Señor reprendía esa poca fe? Omdat klein geloof opent de deur voor grotere problemen. Porque la poca fe siempre era una puerta abierta para problemas mucho más grandes. Amen. Laten we kijken naar de problemen dat klein geloof veroorzaakt. Vamos a mirar los problemas que ocasionan esa poca fe. Ik wil jullie 4 voorbeelden geven hoe klein geloof problemen veroorzaakt. Le quiero dar 4 ejemplos de cómo la poca fe te crea grandes problemas. Amén. Amen. Nummer 1. Klein geloof veroorzaakt vrees in onze hart. Número 1, la poca fe causa miedo en nuestros corazones. Amén. Amen. Klein geloof veroorzaakt vrees. Una fe pequeña causa miedo en nuestros corazones. Amén. Amen. Laten we in Matthäus hoofdstuk 8 vers 24 tot en met 26. Vamos a mirar lo que dice Mateo 8:24. Amén. Amen.
vers 24. En ziet, er ontstond een grote onstuimigheid in de zee, alsodat het schip van de golven bedekt wordt, doch hij sliep. Amén. Dice el 24, y aquí que se levantó en el mar una tempestad tan grande que las olas cubrían la barca, pero él dormía. Amen. Jezus was aan het slapen, praise God. Hermano, gloria a Dios, el Señor se encontraba durmiendo, amén, In de midden van deze grote storm. en medio de una gran tormenta. Amen. Vers 25. En zijn discipelen bij hem komende hebben hem opgewekt, zeggen: Heer, behoed ons, wij vergaan. Y 25, vinieron sus discípulos y le despertaron diciendo, Señor, sálvanos que perecemos. Amen. En luister wat hij zegt in vers 26. Y mire lo que el Señor les dijo en el versículo 26. En hij zeide tot hen: Wat zijt gij vreesachtig, gij kleingelovigen? Toen stond hij op en bestrafte de wind en de zee, en er wordt grote stilte. Amén. Él les dijo, ¿por qué teméis, hombres de poca fe? Entonces levantándose reprendió a los vientos y al mar y se hizo grande bonanza. Amén. Amen. Praise God. Moet dat even onderstrepen. Gij kleingelovigen. Tendremos que remarcar esta palabras, hombres de poca fe. Als wij moeten klein geloof hebben, waarom heeft Jezus hun bestraft voor hun klein geloof? Si tenemos que tener poca fe, ¿por qué el Señor estaba aquí reprendiéndoles su poca fe? Amen. You know, wat gebeurt er als u niet genoeg geloof hebt voor situaties dat plotseling opkomen? ¿Qué pasa cuando tú tienes poca fe para esas situaciones las cuales debes de enfrentar? Amen. Voor situaties dat plotseling opkomen waarvoor u niet bereid bent. Esas situaciones que te llegan repentinamente en las cuales tú no estabas preparado. Wat gebeurt? Wij worden vaak bang. ¿Por qué pasa esto? Que a menudo nos llenamos de temor. Amen. Wij worden vaak bang. Nos llenamos de temor. En omdat wij bang zijn en niet genoeg geloof hebben, Y como estamos con temor y no tenemos la fe suficiente, vergeten wij de macht die Jezus heeft. entonces allí olvidamos el poder que tiene nuestro Señor Jesús. Amén. Luister, christenen met klein geloof zijn vaak bang wanneer iets plotseling gebeurt in hun leven. Escucha esto, cristianos con poca fe a menudo están con temor cuando llegan esas situaciones inesperadas. Amén. Is dat niet waar? ¿No es así? Christenen met klein geloof zijn vaak bang wanneer iets plotseling gebeurt in hun leven. Que un cristiano con poca fe a menudo se asusta demasiado cuando le llega esa situación repentina a su vida. Amén. Amen. Maar mag ik vragen? ¿Les puedo preguntar? Is er iets te moeilijk voor God? ¿Hay algo demasiado difícil para Dios o imposible? Amen. Is er een situatie dat too groot voor hem is? ¿Habrá alguna situación que le quede grande al Señor? Nee, omdat hij is die almachtige God. No, porque Él es un Dios todopoderoso. Daarom kan ik in hem geloven, praise God. Por eso es que yo puedo poner mi fe en Él. Amén. Die christenen die groot geloof hebben, vertrouwen op de Heer. Mire, los cristianos que tienen una grande fe confían en el Señor. Amén. They vertrouwen op de Heer, omdat they weet dat er is niets too moeilijk voor hem. Porque ellos creen, porque ellos tienen ese Dios que saben que nada es imposible o difícil para Él. Amen, praise God. There is niets too moeilijk voor onze God. No hay nada que sea demasiado difícil para Él. Amén. Daarom moeten wij groot geloven. Por eso es que nosotros debemos de tener es una gran fe. Amén. Amen. Nummer 2. Número 2. Klein geloof veroorzaakt twijfel in ons hart. La fe causa dudas en la fe pequeña causa dudas en nuestros corazones. Amen. Klein geloof veroorzaakt twijfel in ons hart. La poca fe causa dudas en nuestros corazones. Amén. Amen. Laten we lezen Matthäus hoofdstuk 14, vers 28 tot en met 31. Leamos Mateo 14 del 28 al 31. Amén.
Amen. Matthäus hoofdstuk 14, vers 28 zegt, en Petrus antwoordde hem en zei, de Heer, indien gij het zijt, zo gebied mij tot u te komen op het water. Entonces le respondió Pedro y dijo, Señor, si eres tú, manda que yo vaya a ti sobre las aguas. Vers 29, en hij zeide, kom. Petrus klom neder van het schip en wandelde op het water, om tot Jezus te komen. Amén. Y él dijo, ven. Y descendió Pedro de la barca, andaba sobre las aguas para ir a Jesús. Maar vers 30, maar ziende de sterke wind wordt hij bevreesd en als hij begon neder te zinken, riep hij zeggende, Heer, behoud mij. 30. Pero al ver el fuerte viento, tuvo miedo y comenzando a hundirse, dio voces diciendo, Señor, sálvame. Vers 31, en Jezus stond de hand uitstekende, greep hem aan en zeide tot hem, gij kleingelovige, Amén. waarom hebt gij gewankeld? Amén. Miren el 31. Al momento Jesús extendiendo la mano, asió de él y le dijo, hombre de poca fe, ¿por qué dudaste? Amen. Gij kleingelovige, waarom hebt gij gewankeld? Hombre de poca fe, ¿por qué dudaste? Petrus begon goed. Vemos que Pedro empieza bien, amén. Hij liep op het water. Él se atrevió a caminar sobre el agua. Amen. Hij liep op het water. Caminaba sobre el agua. Ik weet niet hoe ver hij heeft gelopen. Yo no sé a qué tan grande distancia él habrá caminado, Maar de Bijbel zegt, hij liep op het water. pero la Biblia lo afirma que él caminó sobre las aguas, amén, andaba. Maar wanneer hij zijn ogen wegnam van Jezus. Pero cuando él quitó sus ojos del Señor En hij begon zijn focus op zijn situatie te plaatsen. y empezó a poner el enfoque en la situación en que se encontraba, Begon hij te zinken. ¿qué pasó? Empezó a hundirse. Hij twijfelt over zijn situatie. Él entró duda por la situación en que estaba. Mag ik zeggen, zo is het in onze leven. Puedo decirlo que así es en nuestras vidas. Wij kunnen een groot stap in geloof nemen. ¿No, Henkiel, broeder? Wij kunnen een grote stap nemen in geloof. Quizás podamos dar grandes pasos en fe, amén. Maar als wij Jezus uit ons oog verliezen. Pero cuando perdemos nuestra mirada del Señor Jesús En wij klein geloof hebben. y si tenemos aparte poca fe, Kunnen wij makkelijk zinken in ongeloof wanneer wij twijfelen over onze situatie. nos podemos hundir muy fácilmente en nuestra incredulidad cuando nosotros nos enfrentamos a esa situación. Amen. Wij krijgen klein geloof, praise God, en wij beginnen te twijfelen. Hermano, porque tenemos esa poca fe es que empezamos a dudar, amén. Amen. Luister, klein geloof zal je nooit helpen wanneer de stormen in je leven komen. Hermano, les digo una cosa, que una pequeña fe, poca fe, no es de ayuda cuando vengan esos tiempos de tormenta, amén. Amen. Het is alleen door grote geloof. Es solamente con una grande fe, una gran fe. Amen. Grote geloof die gefundeerd is op de rots Jezus Christus. Es una gran fe que debe ser fundamentada en la roca que es Jesucristo, amén. Amen. Groot geloof die gefundeerd op de rots Jezus Christus, die wij door de stormen doorheen kunnen komen. Es por esa grande fe que está fundamentada en la roca que es Jesucristo, es por ella que nosotros podemos pasar por esas tormentas, amén. Amen. Net als de man die bouwde zijn huis op de rots. Como aquel hombre que edificaba edificó su casa sobre la roca. En de stormen kwamen, maar de huis bleef staan. Sabemos que vinieron las tormentas y daban con ímpetu en la casa, pero la casa permanecía. It was a man met grote geloof. Ese era un hombre con gran fe, amén. Amen. Praise God. Gloria a Dios. Punt nummer 3. Punto número 3. Amen. Klein geloof veroorzaakt redenering in onze hart. La poca fe genera razonamiento en nuestro corazón, amén. Amen. Klein geloof veroorzaakt redenering in ons hart. La poca fe genera razonamiento en nuestro corazón.
Matthäus hoofdstuk 16, vers 6 tot en met 8. Mateo 16, del 6 al 8 dice, Matthäus hoofdstuk 16, vers 6 zegt, en Jezus zeide tot hen, ziet u en waakt u van de zuurdesem der Farizeeën en Sadduceeën. dice así, el 6, y Jesús les dijo, mirad, guardaos de la levadura de los fariseos y los saduceos. Vers 7, en zij overlegden bij zichzelf en zegden, is het omdat wij geen broden medegenomen hebben? Ellos pensaban dentro de sí, diciendo, esto dice porque no trajimos pan. Vers 8, en Jezus dat wetende, zeide tot hen, wat overlegt gij bij uzelven? Gij kleingelovigen, dat gij geen broden medegenomen hebt. Y entendiéndolo Jesús les dijo, ¿por qué pensáis dentro de vosotros, hombres de poca fe, que no tenéis pan? Wat overlegt gij bij uzelven, gij kleingelovigen? ¿Por qué pensáis dentro de vosotros, hombres de poca fe? They began te redeneren, omdat zij niet geestelijk genoeg waren om Jezus. Ellos empezaron a razonar porque no pudieron entender lo que Jesús les estaba informando espiritualmente. Amén. Amen. Jezus sprak op een geestelijk niveau tot hun en omdat zij klein geloof hadden. El Señor Jesús estaba refiriendo a ellos en el nivel espiritual, hablando de la poca fe de que ellos tenían. Omdat zij klein geloof hadden, hebben zij hem niet verstaan. Pero por eso mismo, como tenían poca fe, no le pudieron entender. Amén. Zij waren meer gefocust op het probleem dat zij geen brood hadden. Porque ellos se enfocaron más en el problema de las ¿tú qué? Zij waren meer gefocust Ja. op het probleem dat zij geen brood hadden. Se enfocaron más en el problema que en el hecho de que no tenían pan. Amén. Amen. Zie, wanneer wij klein geloof hebben, Entonces, cuando nosotros tenemos poca fe, kunnen wij onze situatie niet verstaan. no podemos entender la situación en que estamos. Hoeveel van jullie begrepen wat ik bedoel? ¿Cuántos de ustedes entienden lo que les quiero decir? Hoe vaak heb je iemand horen zeggen, ¿Cuán a menudo has escuchado decir a alguien, ik snap niet waarom ik in deze situatie ben? yo no entiendo por qué yo vine a ¿Ah? parar en esta situación? Misschien heb ik het zelf gezegd, praise God. Quizás tú mismo ya te lo has Amén. dicho. Amén, gloria a Dios. Praise God. Amen. Ja, amen. Vaak wanneer wij in geestelijke situaties, A menudo cuando estamos en una situación espiritual, situaties die wij niet kunnen begrijpen, situaciones en las cuales nosotros no podemos de entender, redeneren wij waarom God het in ons leven heeft. entonces empezamos a tratar de razonar de el por qué el Señor permitió eso en nuestras vidas. Is dat niet waar? ¿No es así, hermanos? Wij redeneren waarom God het in ons leven heeft toegelaten. Empezamos a razonar de que el por qué Dios permitió que esto viniera a mi vida. En dat is vanwege ons klein geloof. Pero hermano, eso en realidad es el resultado de nuestra poca fe en Dios. Amén. Die christen met grote geloof Hermano, mira, un cristiano con una gran fe redeneren niet, maar luisteren voor het klein stemmetje van God. no empiezan a tratar de razonar, sino que están prestos a esa pequeña voz de Dios. Amen. Wij luisteren voor het klein stemmetje van God die ons roept uit de grot te komen van de probleem die wij zijn. Empezamos a nos desconcentramos de esa voz del Señor que nos está llamando desde allá, tratándonos de sacar de esa situación en que estamos. Amén. Amen. Wij wachten voor dat stemmetje van God. Esperamos a esa vocecita de Dios. Amén. Die ons roept uit de grot van ons probleem te komen. La cual nos llama a que salgamos de la cueva de nuestro problema. Amén. Net als God roept Isaiah uit de grot, praise God. Como el Señor llamó un día a Isaías desde la cueva. Amén. Elias, sorry, dankjewel. A Elías. I get Sorry. die twee namen altijd in. Sorry. Amen. Amen. A Elías
a Elías. Amen. Praise God. Come uit het grot. Praise God. Amén. Le dijo, sal de tu cueva, Amen. Gij kleingelovige. Praise God. de Hallelujah. hombre de poca fe. Amen. Praise God. Amén. Amen. En mijn laatste point vanavond Y el último punto de esta noche is point 4. Klein geloof veroorzaakt bezorgdheid in onze hart. es el punto número 4 y dice que la poca fe nos genera ansiedad en el corazón. Amén. Amen. Klein geloof veroorzaakt bezorgdheid in ons hart. La poca fe nos genera ansiedad en el corazón. Amén. Ik wil lezen Matthäus hoofdstuk 6 en vers 25 en ook vers 30. El hermano quiere que leamos Mateo 6, el versículo 25 y el 30. Amen. Matthäus hoofdstuk 6 en vers 25 zegt, daarom zeg ik u, zijt niet bezorgd voor uw leven, wat gij eten en wat gij drinken zult, noch voor uw lichaam, waarmee gij u kleden zult. Is het leven niet meer dan het voedsel en het lichaam dan de kleding? Dice el 25, por tanto os digo, no os afanéis por nuestra vida, qué habéis de comer o qué habéis de beber, ni por vuestro cuerpo, qué habéis de vestir. ¿No es la vida más que el alimento y el cuerpo más que el vestido? En ik wil naar vers 30 gaan en ik wil dat lezen. Amén. Ahorita saltemos al versículo 30. 30. Indien nu God het gras des velds dat heden is en morgen in de oven geworpen wordt, also bekleed, zal hij u niet veel meer bekleden, gij kleingelovigen? Amén. 30 dice así, y si la hierba del campo que hoy es y mañana se echa en el horno, Dios la viste así, ¿no hará mucho más a vosotros, hombres de poca fe? Amen. Waarom bent u bezorgd over je leven? ¿Por qué te preocupas tanto por la vida, hermano? God kan zorgen voor al deze andere dingen. Si Dios puede encargarse de todas esas otras cosas, Zal God niet voor u zorgen? de esas otras cosas, como Él se encarga, ¿no se va a encargar mucho más de ti? Amen. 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 Amén. Zal God niet voor u zorgen? ¿No habrá Dios de cuidar de ti, hermanos? Net als ik heb gezegd, ik denk dat de reden waarom wij klein geloof hebben, Como yo lo dije, que yo creo que la razón por la cual tenemos poca fe es omdat wij leven in een land van overvloed. porque nosotros vivimos en una tierra de abundancia. Amén. Wij hebben alles wat wij nodig hebben. Aquí tenemos todo lo que necesitamos, hermanos. Maar wat gebeurt er wanneer wij in een situatie komen Pero ¿qué pasaría si nosotros nos encontráramos en una situación en la cual waar niemand ons kan helpen? nadie nos pueda dar la mano? Amén. De arts kan u niet meer helpen. De que de pronto un médico ya no te puede atender. De overheid kan u niet meer helpen. De que las instancias públicas no puedan hacer nada por ti. Zelfs de kerk kan u niet helpen. E incluso no tengas una iglesia que te ayude. Uw geld is op. Y que se te acabó el dinero. En u kan geen eten kopen of uw huur betalen. Y que no puedas comprar alimentos y menos pagar un arriendo. En wat nu? Y entonces, ¿allí qué? Wij worden bezorgd over ons leven omdat wij klein geloven. Nos preocupamos por la vida. ¿Por qué? Porque tenemos poca fe. Maar wat is dan die oplossing? ¿Y cuál sería entonces la solución? Wel, wij moeten groot geloof hebben. La solución es tener una gran fe, hermanos. Maar hoe krijg je groot geloof, broeder White? Pero ¿cómo obtenemos nosotros una gran fe, hermano Dani? Jezus heeft ons het antwoord gegeven. El Señor mismo nos ha dado esa respuesta. Laten wij lezen wat Jezus heeft gezegd in Matthäus hoofdstuk 17 en 20. Miramos lo que el Señor dijo en Mateo 17:20, amén. Amen. En dat is onze laatste vers voor vanavond. Y ese es el último versículo de la noche, hermanos. Matthäus hoofdstuk 17 vers 20. En Jezus zei tot hem, om uw geloofswil. En Jezus zei tot hen, om uw ongeloofswil. Want voorwaar zeg ik u, zo gij een geloof had als een moesterdzaad, gij zal tot deze berg zeggen, ga heen van hier de waarts, en hij zal heen gaan, en niets zal u onmogelijk zijn.
20. Jesús les dijo, por vuestra poca fe, porque de cierto os digo que si tuvierais fe como un grano de mostaza, diréis a este monte, pásate de aquí allá y se pasará y nadie os será y nada os será impedido. Imposible, perdón. Amen. U moet geloof hebben als een musterdzaad. Aquí dice que debes de tener una fe como un grano de mostaza. Musterdzaad. Nou, Amén. dit is niet klein geloof. Pero no está hablando en sí de una pequeña fe, poca fe. Amen. Dit is niet klein geloof. No está hablando de poca fe. Jezus was bezig de musterdzaad te gebruiken als een voorbeeld. El Señor estaba utilizando allí la semilla de mostaza como un ejemplo. Het was niet de grootte van de musterdzaad dat hij wilde gebruiken. O sea, él no quería utilizar el tamaño de la semilla de mostaza. Nee, als je de vergelijkenis van de musterdzaad zal lezen, No, hermano, porque si tú lees las parábolas del grano de mostaza, zal je begrijpen dat Jezus het over de groei van de musterdzaad heeft. tú vas a ver que el Señor a lo que se refiere es del crecimiento que da esa semilla de mostaza. Zie, wij moeten niet musterdzaad geloof hebben. O sea, no es que tengamos que tener una fe de semilla de mostaza, Maar moesterboom geloof hebben. sino que tener una fe de árbol de mostaza. Amén. Amen. Wij hebben een geloof die groot genoeg is om een schild te zijn. Tenemos que tener una fe que sea lo suficientemente grande para ser escudo. Amen. Klein geloof is geen schild, praise God. Una pequeña fe no es ningún escudo, les digo. Je hebt een groot geloof nodig voor schild. Necesitas una gran fe para ese escudo. Amén. Welke geloof hebt u? Moesterzaad of moesterdboom? Moesterzaad of moesterboom? ¿Qué fe tienes? ¿La semilla de mostaza o la de un árbol de mostaza? Kijk hoe klein de moesterzaad is. Mira en la figura sobre el dedito cuán pequeña es una semilla de mostaza. Nee, Jezus wil dat onze geloof groeit in een grote boom. Pero mire la otra imagen, ya el árbol de mostaza. El Señor Jesús quiere que seamos, es como ese Amén. árbol. Amen. Die als wij Amen. zullen een geloof hebben die wij als schild kunnen gebruiken, Porque si nosotros necesitamos tener una fe que la podamos usar como escudo, dan moet het groot genoeg zijn om ons te beschermen, praise God. debe ser lo suficientemente grande para que nos proteja a nosotros. Amén. Amen. Is uw geloof groot genoeg om de vuurlijke pijlen van de duivel te kunnen uitblussen? Y es tu fe lo suficientemente grande para poder apagar todas las flechas del enemigo. Is het groot genoeg om nee te zeggen tegen de leugens die de duivel zal vertellen? Es su fe lo suficientemente grande para decirle no a todas esas mentiras que el diablo está intentándote decir. Amen. Weet u hoe uw geloof kan krijgen? ¿Sabe cómo tú puedes tener o recibir una fe así? Door het horen van het woord van God. Por el oír la palabra de Dios. De Bijbel zegt, geloof komt door het horen en horen door het woord van God. La palabra de Dios dice que la fe viene por el oír la palabra de Dios. Amén. Amen. Daarom is de Bijbelstudie zo belangrijk. Por eso, hermanos, es que estos estudios bíblicos son tan importantes. Gloria a Dios. Amen. Dit is mijn gebed vanavond, dat wij allemaal een groot geloof zullen hebben. Y esa es mi oración esta noche, que todos podamos tener una gran fe. Omdat ik weet dat een dag zal komen. Porque yo sé, hermano, que vendrá ese día. Een dag zal zeker komen dat uw groot geloof zal nodig hebben. Seguro que vendrá ese día en que tú vas a necesitar de tener una gran fe. Amen. Laten wij bidden en vragen de Heer Jezus om ons geloof te vermeerderen. Amén. Vamos a orar en este momento y vamos a pedir al Señor Jesús que sea Él multiplicando nuestra fe, aumentándola. Amén. Zodat wij een groot schild geloof kunnen hebben. Para que podamos tener ese grande escudo de la fe. Amén. Amen. Praise God. Heer Jezus, ik dank u en prijs voor deze Bijbelstudie vanavond. Gracias, Jesús. Heer Jezus, help ons. Esta Heer noche, Jezus, Señor om Jesús, groot la gloria y la geloof honra, te mi hebben. Señor.
Help us een Señor groot Jesús, geloof ayúdanos te a tener hebben. una gran fe, Señor Jesús. Halleluja. Ik wil geen klein geloof hebben, Heer. Oh, Halleluja. Señor Jesús. Help me, Oh, Heer. Señor, que Halleluja. aunque estemos en medio de la tormenta, Ik heb Señor, een groot, oh, Señor Jesús, groot schild van tú geloof estás allí, nodig. Señor Halleluja. Jesús. Praise Oh, God. Señor, Halleluja. aunque nos toque caminar sobre el mar, Halleluja. Señor, tú estás allí, Señor Jesús. Halleluja. Misschien is dat Ayúdanos het a mantener la probleem fe. voor veel mensen hier vanavond. Ze hebben een Que- klein schild van geloof. Praise God. Oh, Señor, Halleluja. En die zijn aan het vechten, maar their schild is klein. muchas personas que Heer, están we luchando bid, ahora, pero halleluja. tienen un escudo muy pequeño de su fe. Geef them een groot schild van geloof, Heer. Ayúdales a poder tener un Help gran hun geloof escudo te de groeien in Jezus' que naam. su Halleluja. fe crezca en el nombre de Jesús. Halleluja. Hasotia notia nikia torada sataria norada shikoria nakashaya. Hallelujah, hallelujah, God. Podamos esconder bajo Hallelujah. tus Doe je alas, werk in ons allemaal, Heer. oh Señor, Hallelujah. haz tu obra sobre nosotros en el nombre de Hallelujah, Jesús. hallelujah, En el nombre de Jesús. hallelujah. Leert ons, Heer, om geloof te hebben. Leert Enséñanos, ons, Señor, Heer. Hallelujah. tener esa fe, Señor, es necesaria. Hallelujah, Oh hallelujah. Señor Door Jesús, elke gracias. test, hallelujah. Door elke Cada probleem, Heer prueba, Jezus. Señor Jesús, Help problema ons om que venga, sterke geloof te krijgen, que hallelujah. In podamos Jezus' tener una naam. fe In fuerte, Señor. Jezus' naam. En nombre de Jesús, Hallelujah, en hallelujah. nombre de Jesús, te pido, Señor, Thank por todos los que están en you, pruebas, Jesus. no pierdan su fe en el Lord. nombre de Jesús. Hallelujah. Harakashon. Thank you.